Тааныстан быраас буолуохпун баар этим. Баран туттарса сылдьыбытым. Мин кыайан киирбэтэҕим. Онтон дойдубар кэлэммин манна ровно оройуон хаһыатынааҕы олороммун школа магазин аһаллар диэн биллэрии баар этэ. Манна алтайга үөрэтэбит, үс ый практикалыыбыт диэн. Ону көрөн бараммын бары маҥан халааттаах наһаа үчүгэй продавецтар тураллар этэ. Ээ, хата мин бу наһаа үчүгэй манна маҥан халаат эмэ кэтэллэр эбит диэн мин сразу заявление Российска барбытым. Заявление биэрбиппитин кэннэ үлэҕэ сразу ылбыттара үөрэххэ. Алта ый үөрэммитим. Онтон бэс ыйыгар манна Марка Сильма маҕаныгар практикалана кэлбитим. Онтон сөбүлэ онно кэлэрбэр дьиҥинэн суотуй маны суот мас суоттаах дибит. Ону даже кыайан суоттардыбакка да кэлбиппин Мария Александровна диэн наһаа үчүгэй Айнитова Мария Александровна диэн заведующайдаах маҕаһыын баар этэ. Ол кини дьэ хаалларын турааран үөрэтэн маннык-маннык диэн сразу үөрэппит, он сразу өйдөөбүтүм. Онтон атылаа диэбиттэрэ сразу. Ону ону оччолорго фляганы үүт сүөгэй баакеле рочера точера. Мен хада долгуйдум ана дьэ тобусталар флягада үс литрэлээх флягаҕа э бидончиктара үөгэй куту-куту яда янтан эрэй биир эмээхсин хаҥарар. Хайа үөгэй бу ыраата да бу бүгүн диир. Ону буолла мин алҕас тааратын иин көҕүрэтиэхтээх буоллам флягатын бидонун ыйаан барам. Оннун иһин гымматахпын. Оо дьайдаан баты буоллун то сразу эми өйдөн онно сразу мен завес таран уже өйдөнөр оннук атыылым оннук саҕалаабытым үлэбит туохпун. Сен уже аҕон сыллаахха миигин декабрь 12-тигэр уже материальный бригадный туох үлэҕэ ылбыттара. Ол күн бүгүҥҥэ үлэлии сылдьабын онно бу. Бу бүтэрилтэҕэ бу бу киирэн турар бу ол маҕан маннык этэ Русфильмарт диэн. Онтон универмагка үлэлээбит, ону таас шөбө универмаг туппуттара, онно киирэн бу үлэлиир дьэбит. Кассовый аппараттаахпыт, соппутун тута сылдьар эппитчэми. Онтон сотору буолан калькулятор биэрбиттэрэ. О, биһичитиргэн баайбыт эмме калькуляторы. Оннук. Туох Якутскайда кооперативный техникум бүтэрэмин табарабет иделэхпин. Буйун сылдьабын, бу Ньурмака үлэлии сылдьан, бу комсомол секретарь этим. Токур Советскай үлэлии дьаммын. Манна бу Федорова Дарья Васильевна көтөлүлээбитим, Мария Романовна көтөлүлээбитим. Байлакова Аграфена Егоровна миин үөрэппит атыыкка дьотой. Наһаа үчүгэй аттуа атыыһыт заведующая этэ. Мин кини наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй үөрэтээччи. Наһаа үчүгэй махмаан утак. Брас күнүн брас диэн кинини сразу хаяччы. Онно маҥан туохтаах буолааччы. Уонна бу хэбиэскэ маҥаһын буруккута быһыдьан. Бу манна туох халааччыбыт биһини үчүгэйдик үлэлиир былааннарын толорбут дьоннорго туох Кытайга путевка биэрээччи профилакторийдарга эҥин. Онно Кытайга баран кэлбиппит. Хэбиэскэ маҕаһыын Дьулуур маҕаһыын уонна Октябрьскай маҕаһыын баран кэлбиппит. Биһи ярмарка сылдьааччы бу куруук Первый май буоллун, оҕо күнэ буоллун куруук постоянно биһи онно тахсан атыылыыбыт ыһыахтарга эҥин. Постоянно маннык тахсан атыылаан чөбаа булааччы. Хаҥа дьылларга эҥин атыыбыт. Уонна куруук фестивалларга кыттабыт, ыллыыбыт, ыһыахха кыттабыт. Атыыһыт буоллаан оттон дьон тугун хайыр буоллаа Слуга народа диэбит курдук. Бартын биһи буоллааны холобура урут бастакы туох тех самообслуживание этэ тони мин үөлэнэхтэрэ билэллэрэ буолуо ити сэбиэскэй маҕаһыын хаачый самообслуживание гастрономия местное обслуживание октябрьскай барыта оннук туох бастакы тон урут буоллан туох хуох буоллаа дии хастан тоҕон кылтырына кирдээ дии онооҥун биһи оҕотох барасүйүс маҕаннара этибит онтон хаҥа тугунан хардылаһар буоллахпыт ырынакка киирэн барбыт эбистэнгэ тойоммут били мындыр үлэһит салайааччы буолан сразу хэбискэ маҕаны мини-маркет оҥорбуппут биһи бастакыннан киһиргээбэххэ эттэххэ тэҥҥэ хамсан иһэбит олоҕо кытары билигин бу бэйэбит производстволаахпыт уу кутабыт сироп оҥоробут баранньа оҥоробут бэйэ полуфабрикаттарын оҥоробут бэйэбит килиэптээхпит биньиэс паайы уонча араас килиэби оҥороллор Урут ыныр үлэлээтэ сразу пакеппытын бэйэбит оҥорор маны рулону кумаахы кэлэр. Ол пакеты бэйэбит сарсыарда оҥороммут ол макароннарбытын, ириспитин, саахарбытын бартын онно. Биир поставщица тиийбэт, эми ыйаан бартын ыйыгыбыт хайыбыт. Ол онно бар бумажный туох этэ. Навигация буола хайын аайы бары госзаказ болор кута. Оны кэлэн оны үөккээн оны барытын дьэ оччо киилини баны таһардах. Ыйаҥ тыһынчанан тонна буоллаат. Илиигинэн барда. Билим буоллаана баттан ону туораххар буолтардаҕын көҕүрэттэҕин эбэҕин барыта оннук ол суот туораҕар батын оҥороҕун. Билин бартыман батта кнопканы баттаатың эрэ диэби курду барта тахсан кэлэр. Тып көрүөххүтүн бу холобура ыйаһаммыт уларыйбыта бу билигин маннык бэйэтэ хуаттаан таһаарар бартын ыйаха манна көрдөрөр. Онтардаҕан уонна бу эбатор диэн мен хачы один столунан үлэлиир сразу барыта онлайн бара турар ындара бухгалтерияр барар налоговойга барар туохтаабыт барта сканердаахпыт ыламанныкына үлэҕин үлэбит чэпчэ үлэбит урут боллаанна туох куруук туох хайаҥ бэйэбит тааҕыспытын аҕалар этибит иккили сууккайынан улахан массыынанан ыытааччыбыт онон уочаратынан манны маҥаһын бар манны уочаратынан мин хаста да сылдьыбыт ону маҥаһыннарга түбэһэммин Учеба дүөрөкөтө барар биһи хаһан ыарырҕатааччыбыт суох учеба булааччы. Баран базаттан бэйэн тиэнэн кэлэҕин тууна дииргин. Аны буолла бартер диэн бар этэ. Оннук эмиэ система бар этэ. Минеге бараммыт гречка, оны маны фруктаны халбаһын аҕалааччыбыт. Онно эмиэ түҥэтээччибит. Кыһыл сыргы барааччыбыт эмиэ онно наһааччы туох баар этэ эмиэ кооперация кооперация үлэһиттэрэ маҕаһыыннара. Онно эмиэ баран атастаһан, куруйан маҥкалаан. Вот эт хоттоска дьэбиит мантан. Онно кини биһэ круппа биэрэллэр, фрукта биэрэллэр. Кинигэ оннук этиди фрукталар иһин барда дэлэйбэ булааччы. Биһиэхэ буоллаҕына хаһан кэлээччини күһүн саас, э сайын иккитэ кэлээччи. Октябрь уонна сайын. Онтон кинигэ была постоянно ба минеге кыһыл сыырга. Ковид камераттан үлэлии турабы бары ол санитарный изделие тутуһан. Онно дьон да аян хаалбыта сразу. Ол иһин билигин удаленкаҕа дьоннору доставканан үлэлиибит. Манна бу кырдьаҕас иһин туохтаах дьону аҕалбакка бэйэбит илдьэн биэрэбит табаардарын. Онно аҕыйах кэлиэннэрдээхпин холобур бэйэм. Олору оннук илдьэн биэрэбин, туохханаа диэбиттэрин ыыттарабын таксинна. Быһылгаларын баазалар кэлэн турабыт. Түүт диэн эбэ хотун. Бу быйыл убаһаларбын манна кыстата турабын. Хаһыы аҥаардаах дьаллар бурдук биэрэбин, от биэрэбин, уонна ити өтөҕү биир гына бэйэлэрэ хаһан аһаан дьаллар. Иккилии хоно-хоно кэлэ турабын. Хороо биир хономун, хороо икки хономун. Тэ тэҥҥэ курдуктар. Икки убаһа ыалдьа сылдьыбыта, ону бэтэринээрдэр көмөлөрүнэн этэҥҥэ буоланнар бу тиллэннэр мыыт диэн ыарыы баар. Уонна ыалдьаннар иккиэн мөлтөөх сылдьыбыттар, ону ити Бэтэринээрнэй улууспа Одурусов Спартак Петрович диэн бэтэринээр кэлэн эмтээн, томтоон үтүөттэ. Онон ити бэтэринээрдэр көмөлөрө быһылгы иитиитэ улахан көмөлөөх дьоннор. Уонна бу балаас үөһэ үлэттэн биир көстөөх. Үөдьэй нэһилиэгин һылгыта үксэ манна турар, элбэх киһи аһатар. Биэс-алта атыыр үөрэ баара буолуо. Ону бары тус-туспа аһатар сирдэрдээхпит. Оннуттан аныгылардыы массыына кэлэммит аһатабыт бары. Оттон бу өтөҕү булбутум тоҕуон сыллардаахтан була сылдьабын. Манна сылгы бааза тоҥостоммун отто. Отучча сылгыга тиэттим. Бастаан ийэм сылгы биэттэ, онтон хаҕалааммын дьэ сылгыларым бу үөскээн төрөө сылдьаллар. Таһайын оппор быйыл улахан уолум кэлэн оттоспута, ийэбит ийэбит оттоһор уонна аймахтарым биирдэ кэлэн оттоһоллор. Уонна быйыл күүс-көмө буолбут оттон Үөдүйэн нэһилиэгин дьаһалтатын холбуйааччыта Алексеев Прокопий Ионович семья атына кэлэн көмөлөһөн абыраабыта. Ону оппун кээһэн быйыл эрдэ оҕус оттоон бүппүппүт. Бастакы кэмҥэ ардахха былдьаппыппыт. Ол отторбун бу баһалар туора курдук сииллэр. Оттон өтөх ото буолан олох минньигэс быһыылаах. Тугу да хаалларбаттар тиийээһэллэр. Кыстыыр отум үчү хаачыстыбата үчүгэй, кэнники отум барыта күөхтэр. Сылгыларбын дьэ үчүгэй өлгөмнүк аһатар туохтара киллэттээтим барыларын, оннуларын буллаттаан турабын. 100% сылгым барыта аһылыкка киирэн тураллар. Тастыҥ быраатым кэлэн сылгылаах икки уол аймахтар хомоҕолоһор кэм кэлэн турар, онон эмиэ ити көмөлөһөр, онон эмиэ абараата Васильев Анатолий Васильевич диэн. Оннук бары аймаҕынан көмөлөөн хайа сылгыны өссө элбээтиннэр санаалаахпыт. Өссө пятилетнэй диэн биэс сылы утары көрдөхпүнэ, сылгыларбын өссө биэс сылга өссө элбэтэ санаалаахпын. Хаттуо ааспыт буоллахпына оттон токкуйдуом. Ону ол сылгыбын элбэтиэм дии санаалаахпын. Ана кэлэр күһүҥҥэ бу сирбэр өссө элбэх убаһаны иитэрим буолуо. Быйыл бу ииппиппин биһирэ сылдьабын. Хаһан аһыыллар, онон дьэ абыраатылар. Эһиил олох бөтөхпүн өссө быйыл кэнчээри уһуата. Кэнчээри баара буолла баашчаҕа айахтаатым эбитэ буолуо. Бэйэлэрэ хаһан аһыат лэп. Кэнчээри уох буолан бу оту иһиэтэ турабын уонна бурдуктуубун. Ити бурдукпун кэлэммин ити хаары хаһаммын луҥка оҥортуубун. Онно ити бараларыгар кутан биэрэр. Ону ити луҥкаттан аһыыллар бэйэлэрэ. Тоһорохтон мас ыйын оҥорооччулар. Тымныыга билээбэппин. Арааһынайдык оҥороллор. Миэнэ буола итини луҥка хаары лаппааҕына хаһан бараммын онно дьаама курдук гына кутаттаан биэрэр. Онно иһиллэр. Бу өтөх былыргы историятын дьоно аһаппыт сиэппит өтөх былыргыта хортуоска үүннэрбит сирдэрэ диэн кэпсээбиттэрэ. Ону истэххинэ милициялар бата уһууллаһатар. Мин булуохпуттан ыла миигин оттон өлгөмнүк сылгылар оттотор. Сыл аайы от буолан ылабын. Уонна сылгыларым да этэҥҥэ сылдьаллар улахан моһуога баттар. Кэллэхпит аайы сотору-сотору ыйга икки төстө аһатабын. Хара уол эмиэ кэллэ ити. Аһатар диэн ити хара уол көтөр. Кэллэх кэллим да кини кэлэн барар. Мэлдьи алаадьылаах заваркалаан бу өтөҕө аһата сылдьабыт. Уонна элбэх дьон сылдьыбыт сирэ дии саныыбын, ол бу харыстыы да сатыыбын. Ыраастаан хайаан тута хаба сатыыбын. Элбэх киһи аччык кэмҥэ хортуоска үүнүүтүгэр элбэх киһи үлэлээбитэ буолуо. Ферма онно быһыылаах дии санаабытым, ону хортуоска үүннэрбит сирдэрэ диэн кэпсииллэр. Олох кыра сылдьан биирдэ манна хонон ааспытаахпын, дайаакала олороллор этэ быһыыта. Тарбыйаан көрөллөрө буолуо өйдөөппүн да буоллар. Хонон ааспыттаахпын ити өтөх оччолорго дьон олорор этэ. Билигин ол былыргыла тутуулары тугу да алдьаппаппын, оттон бэйэтэ мэҕирэн сууллан бүтэрэ буолуо тураллар. Көс тугу туппуттара оннук тураллар. Бэйэм буоллаҕына оттон өтөххө дьиэ туттубаккабын ол дьиэбин кытыыга таһааран туттубутум. Дьиэлээхпин. Сайын манна сиэннэр, оҕолор, балыстар иһин бары кэлэннэр сир да астыабыта буолаллар уонна көмө көмө көмөлөһөллөр. Бу Бэккааска атыыра турар. Бэккааската кэлбит атыы турар бу. Биэлэрэ эмэһэтинэн турар уонна ол биир эмиэ эмэһэтинэн төкүнүк биэ турар. Туохтаабаттар, ырбаттар. Хайдах тыйдарыттан дьалар маннык атахтарынан Дьокуускай Намыттан Салбан диэһиттэ кэлбит Бэккэйээн Бэккэйээнскэй хааннаах диэн атыыры онто тиэллэн кэлбит атыыр турар бу. Бастаан кэлбитигэр дьэ атыырда тутан манна хырайан хараан бата хайта тыытааспыт. Онто да барыта чээр. Ол, ол да буоллар кини куоппакка үөрэн тутан иһин хаалан билигин бэйэтэ үөрэн дьэ ханна да ыспат 100% илдьэ сылдьар. Уонна тулуурдаах атыыр быһыылаах, ырбат. Тугуттан кини кытта бит биэ да ырбат олох эбис баһыйда. Ыран охтоох гымматтар. Түксүөр уонна ойууру кэрийэ да бачча аһаан бүттэ да кэрийэ бараһалар. Инньэ бу үрдэлэрэ бата хаарт. Ол хаардаахтар. Дьэ бу дьылы төчөйдө кыстыахтара отторо күпкүөх онон. Кыстыахтара. Аалыктара үчүгэй. Бары этэҥҥэ курдуктар уонна. Улаханнык ыалдьыбыта. Ону бэтэннээн ити Одурцов Спартак Петрович бу бырааппына охтара айаҕын көрүппүт тиис үүммүт этэ. Уонна таҥалайа барта иһаабыт. Ону эмтээммит үчүгэй буолла. Онон ити бэтэннээрдэн өлөрө үчүгэй ити кэннинэн дьэ көһүннэ. Тайах диэн ааттаах биэ, улахан ба биэ. Тыыран баран дьэ үчүгэй буолла. Өссө өссө таһаарыахха. Таһаарыахха өссө. Бу барыта отой ийэм хаҕалаабыт саҕалааһына бу барыта бу отучча төбө буола сылдьаллар. Ийэм дьиҥэ бастаан хаҕалаатаҕын. Бу маннааҕы биэлэр төрдүлэрэ чэ орохторун мэйик да булуһап Уонна Дмитрий Испирдиэнович диэн кырдьаҕас директор учууталбыт баата. Ол сылгыттан интэриэстээхтэр төрдүлэрэ уустара үчүгэй төрүттээх сылгылар диэн. Билигин туруктара үчүгэй бу аһылыкка киирдэхтэрэ бу. Уһунтааттан алта сэттэ сыллаах буолла ини. Уолунна сылдьар. Туох. Төрүөҕэ үчүгэй биэ оҕото диэн биэрбиттэр оннук быһыылаах. Кулун бааны биэрэ сылдьар. Бу тура тайахтыам биэ. Быраас өлө аспыта. Дьэ. Ити билии чэй буолла. Тиллэр кыахтаах дьэ. Бу сири батын дулҕата астарбыт сирим бу. Дулҕата, оны астара. Оо, Инта биэс оттурар да хасты. От бааны биэрэр. От бааны оттуубун дьэ. Суотка тырахтан астарбыт. Оннукунан мына бу сылгыла манна төрүүллэр. Бу хаас манна хаалла турдахтара бу. Ол оттору бүтэриэхтэрэ, бу оттору бүтэриэхтэрэ дылы аһааннар от куорама диэн аат. Күүстээх алыкка киирдилэр диэххэ. Мантан дьо хаһан айахтара маны уонна маннык кэлэммит от баһыйа хиэтэммит кыстыахтара. Бу былырыын бары төрөөп биэлэр. Бары кулуннаахтар этэ. Быйыл хайдах буолар о тайахтан биэ хойукку дуу биитэ кытарахты быһыла. Дьэ уонна иһин баар кут. Ити атыырым да удапта кэлбит атыыр Дьиннээх хатыыра быһылах. Кыра оҕус гынан бара муодьу таҕа атыыр. Сэттэлээх буолуохтаах. Эдэр, эдэр атыыр. Таастах. Дьэ, быйыл туруктара наһаа хоттора илигинэ бу үчүгэй аһылыкка киирдэхтэрэ бу. Бу дьаас биолачаах диэн баар, ол оҕото үчүгэй буолар. Улахан үүнэ оҕолордоох буолар. Ол дьэ быйыл аны эрдэ оҕус баат өлүөхтэрэ. Былырыын эрдэ баат төрөөбүттэр бары. Бу Чурапчыттан кэлээччитин маҕан биэтик ити кэллэ. Эдэр би. Эне кэлиятта төрүү бастайанна. Отон маны бары ба төрүүллэр буолла дии санаалаахпыт. 15 былырыын 14 колумнаатым. Быйыл да ол кирбиини ылар киһи диибин хайдах буолар? Этэҥэ ордуктар туруктара. Онон баат төрүөхтэрэ сүрдүк. Уонна аһылыкка оруону кэмнэригэр киирдэхтэрэ билигин. Бу тымныылары тулуйдулар. Онон билигин да күүстээх аһылык аһыахтара. Бу маҕан биэтэр биэтэ үөрдэ сылдьыбытын тон үтүөрдэ. Мыыт диэн ыарыы буола сылдьыбыта. Ол үтүөрэн үтүөрдэ. Мыыт диэн ото муннуларын ириҥэрэ. Ириҥэ тыыннарын хаайан сөп. Бу биэ хабарҕатынан тахсыбыта күммэ улаханнык хотторбото. Билигин бэтэринээрдэр оттон хайыннылар. Айдахха көмөлөөх көмөлөөх баа дьоннор. Кинилэргиттэн бахты көмөлөһөннөр ол. Ол ачаахта биэ өлүөхтээҕин оттон кини кинилэр быыһаатахтара. Онон бэтэринээрдэргэ төрү баас сотору-сотору үлэлэһэн-амалаһан үлэлиибит. Отучча төбө буолла. Ол тухары кинилэр көмөлөрө суох бачча тиллэ сылдьыбат буолахт. Кинилэр көмөлөһөннөрөбүн дьэ элбэхтик. Оттон быйылгы тымныыны тулуйан бу туруктара үчүгэйиттэн саас матаас ырыахтар ону дьэ от элбэх онон күүскэ аһатыллыа дьэ ырыахтарын сөп хаас. Обычно бу тымныыны тулуйан баран сааһыра түөрдэ хотторооччулар. Но төрөөбүттэрин кэннэ уонна күүскэ аһатыахха наада. Онно итанаан оттор бааллар. Төрөөтөхтөрүнэ күүскэ аһатыахпыт. Оннук аһаттахха туохтуур. Саас симни хачаҥхалыыр биэ аны оҕото эмэ сылдьан инньэ гынан биэрааччы. Ону түөрдэ аһаттахха эһиилигэр эмиэ эрдэ төрүөн сөп буоллук буоллаҕына. Ону элбэхтэ аһатыахха наада. Оо бу сиэр дьэ Маалыкайта кэлбит, убаһатыгар кэлбит туох үстээх, тукулгаа бэлиэлээх. Быйыл этэҥҥэ бу олох туох аһылыкка киирдилэр. Манна аһыахтара уонна быйыл сааһы быһа. Уонна то ити биирэ манна төрүт бээбит биэбит. Бу түүт эбэ хотун биэтин оҕото сылдьар. Ити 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 элэмэс. Ити атыырга бэлэмнэнэ сылдьаллар. Үчүгэй атыырдар буолаллара буолуо диэн хабаҕалааммын дьэттии. Онон кэлэр сылга сүүрбэккэ сылга үөр хомуйаллара быйыл да хаас хомуйаллара бу. Кыайыһаттан биэс сылыгар Кыттыбыт аттар ити кэлэ саха тураллар диэки. Ити тураллар. Икки атына киирбитим. Активнайдык кыттыахпыт. Кэлэр дааны сылларга тэрийдэхтэринэ иһин кыттар буолахпыт. Киллэртиэхпит аттары. Оннук активнай общественнай дьыалаларга көмөлөһөр буолахпыт. Эттилэр даҕаны толоро сатыыбыт. Биһиккитинчэ икки сыллаахха буолбуппут этинне 30 күнүгэр улахан уолбут билигин устудьуон ЕКСЭККэ сибээскэ үөрэнэр. Иккис уолбут уон биэриһи бүтэриэхтээх. Үһүс уолбут онуһу. Быйыл иккиэн оскуоланы бүтэрэн бараннар бараллар. Иннигинэн быйыл үс устудьуоннаныахтаахпыт. Ол ортолор хаалаллар. Кыыспыт төрдүс класс уонна уолбут иккис класс. Уонна икки кырачааннарбыт быйыл десакка барыахтара күһүн. Биирбит бу үһүн туолаары сылдьар, биирбит аҕыс ыйдаах. Арсыарда утуйан турдубуттан оттон, конечно, как всегда, оскуолаҕа туруу барыы буолар. Ол үөрэххэ бэлэмнээһин барааһына буолар. Оҕолору ыыталаан баран оттон хаһаайыстыбабытыгар барабыт. Аҕабыт сылгытыгар мин хотоммор иккиэн сылдьабыт. Улахан уолаттарбыт күнүскү өттүтүгэр үөрэхтэриттэн кэллилэр даҕаны көмөлөһөллөр, илии-атах буолаллар. Кыра оҕо көрүүтэ улахан көрүүлээх дии санаабаппын. Сытар бириэмэтэ үчүгэй баҕайы. Аадьыатта ыһыыллан хааман киирэн бардаан уже элбээн киирэн барар ону маны сиэҕэ диэн охтуо диэн а так улахан хуох улааттылар да дьэ уже дэгэтчик проблема били маленькие детки это маленькие проблемы диэбит курдук. Отто биһи улахан онно проблемалаахпыт диэх маарбаппын тойтоххана биһиги бокуйуохпут диэххэ үксэ үлэбит элбэҕэ эбит. Тыа хаһаайыстыбабыт, сайыҥҥы өттүтүгэр оппут, хаһан кыстык хаар түһүөр дылы үлэ. Саас саҕаланыаҕыттан ыла хаһан хаар түһүөр дылы үлэ. Саас буолла даҕаны уже оҕуруоппут эбээбитинээн оҕуруоппутун аһына олордон киирэн барабыт. Рассадата буолан барар. Онтон уже хортуоска олор хортуоскабыт олордуута киэҥ. Биһиги элбэх улахан бааһыналаахпыт. Сүүстэн таха куулулабыт холобура. Онтон оппутугар киирэбит. Күһүн буолла да топааҕабыт уолаттарын кытта муус ылыыта буолан киирэн барар. Биир оҕону көрүүр мин саныахпар уонна оҕону көрбүт быдан артык. Биир холоро бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр кырдьык. Мин улахан уолум көрөттүүр үрдээн. Билигин былаана ити икки улахаттарым көрсөллөр уонна ортолорум көрсөллөр. Таһырдьа үлэлиин тахсарбын эмэ оҕоҕотун көрүн диэтим да көрөллөр-истэллэр барытын. Барытын спейдыыбыт. Оҕолору көрөллөр, ол бириэмэҕиттэн астаһабыт уонна эбээбит баар биһиэхэ күүс-көмө буолар киһибит, илии-атах буолар барытыгар. Уонна таныгылы тема техниканан били автомат массыына автомат массыына һууйар да. Урут была барыта илииннэн этэ, билигин ол үөдүйэн үчүгэй. Благоустройствоны киллэттэрбэтэҕим бэйэбит. Благоустройствобыт суох. Душ, душтаахпыт эрэ. Били билбэтим тоҕо эрэ благоустройствоҕа баҕарбаппын. Барыта благоустройство буоллаҕына тугу да итак гыммат буоллахпыт. Илиибитинэн иһит суйарбыт будан ордугу масына угаайахпыт да. Бэйэм культураҕа үлэлиибин. Уу, биһи үлэбит диэн оттон уотабыта үлэ буоллаачы. Дьонум өйүүллэр. Өйдүүллэр. Холор хасырдатта хара киэһэҥҥэ дылайын хуох буолан хаалабын. Ону бэйэлэр да билэллэр, өйдүүллэр. Күүс-көмө буолаллар. Улахан дьарыгым ото спорт этэ. Мас тардыыга этим. Билигин хайаабаппын атахпынан эчэйбит буоламмын ыллыыбын, ырыа күрэхтэригэр хороҕор оһуокайга да кыттабын. Аныгылыы техниканан дебли алмаз, алмазные мозаики дьарыгырабын оннуга. Истэмэппин улаханнык. Били кыһалҕа буоллаҕына эрэ истэнэбин диэбиккэ дылы. Үксэ барыта биһиэнэ спорт уонна уох. Үксэ спордунан дьарыгырабыт уонна аҕабыт били уһанар буолан уолаттарын хайыыр илдьэ сылдьар бэйэтин кытта тэҥҥэ быһах охсуутугар иҥин үөрэтэр, такайар уус буолан. Оҕолор ситиһиилэрэ үксэ волейболистар, мас тардыһыктар, боксаннан дьарыгыраллар этэ даҕаны билигин туох суох дьарыгырбаттар, тренербит суох. Орто уолбут Коля уһанар инии гынан Ньурбаҕа иин баран миэстэлэһэн иин кэлэр, уус өттүгэр быһах күрэҕэр иин. Вытеллэр дьалларбыт. Б Кинилэр үөрдэллэр, көтүтэллэр буоллар, кэтэһэллэр. Ото сүбэлиибит, бэйэҕит олоххутун бэйэҕит оҥостоҕут диэн, эһи бэйэҕит илиигитигэр диэн. Үчүгэй доҕордоох буола сатааҥ, үөрэххитин именно били инники олоххутугар туһаныахпыт диэн. Банан үлэлиэхпит, манан аһыахпыт, таҥныахпыт диэн этэбит. Хайбатаххына били хаахтара туохтаалар. Тоҥаалар. Сүөһүм ахсаана 13 төбөнү кыстатан турабыт. Алтата ыанньык уонна бу субайдарым субайдарым бааллар. Ото бу хотоммутун быйыл хаҥардыыппыт кыараҕас баайата. Түөт биэс ыанньыктанан бараммыт ити быйыл биир ыанньыгы эбэммит алта буолла. Ол иһин бу быйыл хаҥа хотону тутаммыт баны кэҥэтэн биэрдим. Онтон билигин бу үчүгэй баатык спокойно тураллар. Уонна тооппут качествота үчүгэй. Хайын улаханнык ардах бириэмэтигэр кыратык түһэн баран тохтообутугар тура түспүтүгэр ол тугар оппутун күөхтүү ылбыппыт. Онон оппут үчүгэй. Уонна сүүрбэччэ от курдук оттооппут. Уопсайа ол сылгылыын бу сүөһүлүүн 23 баһыы турар. Билигин буолааны бу хаас буолан эрэр. Бу сотору аҕыйах хонугунан уже төрөөн хааланара буолуо. Ото бу үүппүтүн былаана биһиги ол хаас билигин бу төрөөн бардахтарына уже оҕолоругар тарбиахтары эрэмтэрэ түһэн бараммыт уже ыан киирэн барабыт. Хайын ыыбыт ол ыан баран от ыйын ортотун иин диэки уже тарбиах это бу маамаларын кытары ыыталаан эбиэбит. Атако үүтүн буллаҕына үөгэйдээммит уонна били арыылаан диэби курдук били кыһыҥҥы өттүбүтүгэр уже бэлэмниибит. Күһүн кэллэхтэринэ ыан киирэн барабыт, ыаммыт буоллаҕына кыһыммытын кыһын иһэр үүппүтүн уже туохтаан киирэн барабыт. Эмиэ бэлэмнээн, тоҥороон, иҥиннээн уонна били төгүрүк сыл үүт иһэр курдук. Соннук уопсайынан оннук били эрдэттэн уже эрдэ былааннаан үлэлээн киирэн барабыт. Онон биһи ол үүккэ да ол били арыыга даҕаны туохтаан олоробут. Хааччынан диэбит курдук. Үүт туттарбаппыт. Бэйэбит айахпытыгар. Онон эппит, үүппүт бэйэбититтэн. Биэс ынахтаах этим, онтон бу быйыл биир ынах эбилиннэ. Алта ыанньык буолуохтаах. Ото бу ньирэйдэр, бу хубайдарым булааны бу тураллар. Биэс бу бороскулаахпын. Уонна ол биир булаана былырыын кыстаан таххыбыт туох баар. Тура тыһаҕас буолар ба. Кыстаан тураллар. Мин бу хотоммун кэҥэтэн мин мин абаранным. Били халгыннаах даҕаны уонна хотон кэҥээтэҕинэ кэҥээн улаатан биэрдэҕинэ тымныйбат эбит хотон. Урут булааны мин хотонум кыра этэ. Инньэ гынан били муостанан муостатынан туохтааччы хааҕа кыраты маны тоҥооччу. Билиим буоллаҕына бу үчүгэй баатык тоҥмот. Онон били киэҥ буолуохтаах диэмин ити этэбин. Уонна арый үрдүк буолуохтаах, оччо халгыннаах буолар. Улахан тымныыларга уо хотторбото үчүгэй. Уонна бу быйыл кыһыммыт уһуннук турда ити тугар. Инньэ гынан били хин от оппутун хин хиэн ортолостубут. Дьыл оройо бу январь отута дьыл оройо. Эн ол күһүҥҥэттэн январь отутугар хиэбит хиэбит оттоох буоллаххына ол уже уже оттоох буолуохтааххын. Тэмиэнэ буоллаҕына арый эппиэттэһэр. Тиийбэтэҕинэ кыра тиийбэтэ буолуо. Ону эбэн анаһаас от игинэ билэрим буолар ааскыта. Аҕайах төбөнү тутар буоллаххына атыылыыр кыаҕыҥ суох эбит. Оту аҕайах биир-икки төбөнү, биир төбөнү туохтугун уонна улахан туга суох. Чэ бу куруч айаххар. Онтон төбөҕүн бу ыанньыккын элбээтиннэрдэххинэ буоллаҕына иһин аҕайах уже били үс хас төбөннөн эн атыылыаххын сөп уонна уже айаҕын киэнэ буолар ба. Онто билэлэх бу күн өрөбүлэ суох сылдьаҕын. Аа оҕолор көмөлөрө көмөлөһөллөр. От берсерге бу хороҕор мин туора үлэлээх, ханна эрэ барардаах кэлэрдээх буоллахпына оҕолорум сылдьаллар. Мастерской ты быйыл үлэҕэ киирбэтэ. А так бу гааһа бу гааһа тардыллар баты пеленетейин барды бүтэн тур. Уонна бу уота тирэх пааска уота иһин барды киирэн бүтэн тур. Онон быйыл хаас халлаах ылыйдаҕына үлэҕэ киллэрбит киһи диэммин суоттаатым. Бу буоллаҕына сынньанан хос буолуохтаах. Манан быыһырым дуу, хайдаҕа дуу. Тикиһинньаныахтаах. Быыллаах, хаардаах. Бу ааммын холобура үтүөппүтүн гыныахтаахпын мантыйбыт. Биэс киирдэрин курдук. Уонна манна ааммын хаптаа биһэн бараммын манна кыраны, ону маны били уһанарбар. Чэ бу сынньанар хоһум. Уют, уют диэн этэ. Сынньанар хоһум. Уонна бу бу манна көһөн буруохтар. Бу уруйа манан төкүнүк гыммытым. Уонна ураан манан кэлэн түһэн короче төгүрүччү сылдьарым. Манан көһө сылдьар кыстык баар буолуохтаах уонна наһаа түмэн кыстык баар буолар. Үс туохтаах буолар. Бу кыһа. Бу манан буоллаҕына олохтоох кыстык туруохтаах. Ол аата олохтоох кыстык диэн хамнаабат, эргичиҥнээбэт, хайаабат бурдук кыстык манан туруохтаах. Уонна били ону маны ыарахан үүттээх олорон бииргэ манна киэҥ буоллун диэн манан туруохтаахпыт. Уонна икки кыра кыстык бурдук хамныы сылдьар кыстыктар баар буолла. Бу барыта бүрүллүөхтээх. Ол бүрүллэн баран манан түннүк олордуллуохтаах. Быһырдыгы тэйэн бу манна киирэр бурдук. Уонна бу хос быыстанан баран манна били туохтарбын туруортум. Чочуларбын, иҥин, туохтарбын туруортум. Бу хохторбун. Бу би манна кыыһана, бу манна кыыһана. Уонна бу брезентне бу манна хабыллыахтаах. Холобура манна сварка буола турар түгэнигэр бу манна уһана турар киһиэхэ мэһэйдиэ уохтаах. Сварка хардаҥатын уота, болгарка уота диэн кэлэн түһэрэй мэһэйдиэ уохтаах. Ол иһин манан били брезеннэн манна билиэҕэ аһыахтаах. Бу манна типа болгаркалыыр, сваркалыыр киһи Уонна баан манна кыра массыынаны туруоран кээһиэхпинэ уонна манна бу киэҥ иһирдьэ билиибитэ үчүгэй ба. Уонна бу хоруйун үрдүк гыммытын, салгыннаах булун диэн, намыһах буоллаҕына. Туох буолар? Халгына суох, быыла били быыл үрүкүйэн таҕыстаҕына тымнаны били үөһэ таххан туох туурба. Халгыннаах буолун диэн үрдүк гыммытым. Уонна бу отопление мин барыта бүтэн быйыл хаас аты бу олоҥхо бу бу тиийэн кэлэн иһэр ону онно бэлэмнэнии үлэ барыахтаах. Бу һылгыларым ыһыдьаллар. Тубу тэринээһиним диэн аҕам биир биэлэ аата. Биир. Ол биир биэттэн буллаҕына элбээтиннэрэн онтон хас да сыл барар буллаады. Бу элбэх туохтан турар эбит, били үлэттэн турар. Хас да сыллаах үлэ. Ол биир биэттэн холобура бу үөр бу быйыл хаҥа былырыҥаттан тэринэн эрэбин бу. Бу тыйдар тураллар. Уонна бу атыыр ылбытым Үөһээ Бүлүүттэн. Бу буоллаҕына тугун туолуохтаах, түөрдүн туолуохтаах быһаас. Уонна бу тыйдар, бу иккилэрин туолаллар, уонна ити икки быһа баар. Уопсайа манна тоҕус төбө аһыы турар. Уонна биир төбөм буоллаҕына араатах дьиэм таһыгар аһыы турар. Иннигинэн уон төбө аһыы турар. Күһүн ити убаһа киллэрэр бирээмэтиттэн онтон аһыы тураллар бу. Аны быйыл аһатабын, эһиил аһатабын. Дьөссө иккитэ аһатабын билигин бу. Бу мантайбын аахпакка тураарабын дьөссө иккитэ аһатабын. Дьонтон бу уже биэ буолаан игин туохтанан киирэн бараллар. То уһун унньуктаах туох били. Кэтэһиилээх. Сразу ол бу убаһатын ылаҥҥын э бу ман туохтаатын нааны сылгы буолан таххабат. Түөрт сыл. Онтон дьэ туохтаан барар. Түөрт биэс сыл кэнниттэн биирдэ биэрэн барар. Тугун. Ол үлэлээбит туохун дьэ биэрэн киирэн барар. Ол ону алы кэтэһиэххин, аһатыаххын, иитиэххин бу туох туоххун наада. Дьиҥэ үс би икки биэ икки биэлээх этим. Ол икки биэбин иккилии убаһаҕа бырахсыбытым уонна бэйэм ол биэм оҕолоро бааллар этэ. Ону былырыын бу алтаны иннигинэн кыстатан таһаарбытым. Уонна быйыл былаан ол икки биэбиттэн бу икки убаһалаахпыт. Бу дьэр убаһам. Бу кэллэ. Бу бу инньэ гынан туох буолар уонна ол биэбин биэлээх этим. Ол биэбин биэрэн тураммын ол атыыр ыллым быйыл. Быйыл түөрдүн туолуохтаах ити атыыр. Ити сылдьар. Ити ыраах ити. Ол бу бу сылдьар бу бу бу. Атыырым диэт. Мииннэрим бар. Онтуйбун быйыл буоллаҕына үһүн туолар. Ону буоллаҕына быйыл айааһыахтаахпын. Биэс чаас иһин курдук ииллэр быһыылаах. Отон наһаа ол һылгы диэн туох ба? Төһөнү биэрэргинэн сии турар. Оны иһин биир нормалыахха наада. Нормалаабатахха оттон ол бу бачча отунан кыстыыбын диэҥҥин бэйдиэ мээнэ биэрдэххинэ оттон отуҥ бүтэр сразу. Биир биир икээһэлээх отуттан аҕыйах күн сиэтэн аһыахха. Оны иһин биир бу нормалаан биэрэҕин. Оччоҕуна кыст оруобуна сөп түбэһиннэрэҥҥин биир оту холобура хас эрэ күн иһиэхтээх диэҥҥин оросчуоттааҥҥын ону оккуттан көрөҕүн отуҥ төһө улаханыттан ону уопсайынан хайыахха наада эбит арый оту кээһэлээх оту улаатыннаран биэриэххэ наада буолааччы били элбэтэн син уһуннук сииллэрин курдук аҕалтарарга даҕаны ыһыына отуҥ аҕалтараҕына уонна дьэ аны били туох бу тырахтарыстарбыт иһин ото үчүгэйдик үүрэллэр бэйэбит тырахтарыстарбыт миэнэ отун буллаҕына чугас сирим буллаҕына түөрт километр игин онтон тэйиччим биэс иин алта километрдаах чугас оттуһатыы дьонтон дьон иһирин оттуубун бэйэм иһирим буоллаҕына ууга бараһатар инньэ гынан дьон иһирин оттоонмун онтонмун ол дьон иһирин оттоон ол дьоҥҥо от биэрэбин иинчэ мин биир бартер даһаҕын. Босхо туох таҕа буолла. Бу күрүө хаһа диэн бу быйыл былырыын хаҥа туппуппут. Уонна дьөссө маннык кэҥэтэн туохтаабыт киһи диэммин былааҥҥылаһа Эһиил это бу быйыл иһин онно хаҕалыырым буолуо. Ороскуоллаахпын уонна уола ол турар. Уонна ити ороскуолларбын иһин өссө хаҥардан уһатан иһин. Өссө бии кыра хаачыка иһин оҥоһуллуохтаайым. Чэ үлэ бөҕө былаан элбэх. Сүөһүлэр кэннэрин чиптаабыттара. Ото бу ыһылгылар кэннэрин уох чиптилиттэр. Былырыын кыстаппыт атыырым күһүн ууга түһэн өлө албыта. Ол иһин бу хаҥа атыырданнаам дии. Ол холобура ол атыырбын кытта сылдьыбыттара буолла мин холобура арыйаммын бу хастарыахтаах этим. От иһи билигин бу баларбын таһаартаастахпына бу атыыр ол баар ханна дьабараалы биллибэт. Ол иһин бу манна аһата турабын уонна киэҥ бу киэҥ буолан хаардара игин элбэх кырата хаһан аһыыллар игин. Оппутун бэргэһэ били тугун курдук бырааттаан биэрэр. Наһаа ыһан тарҕатаабыстаххына били тэпсэннэ хиэбэттэ. Ороскуолбар киирэн турабын. Ороскуолаттан наһаа улахан буолуохтаах диэммин. Мин бэйэм эрдэ таһылгыламатаайын киһибин, хаҥата эрэ сатыыбын. Гынан баран, били, дьон да киэнин көрөн, туохтаан, хыныйан иһин биир киһи көрөр, барытын көрө сылдьар. Уонна бурдук арый наһаа улахан гыммакка, арый киэҥ соҕус буолуохтаах. Биир үөр, ол аата уонтан тохха төбө киирэрин курдук оросчуттугун. Эн холобура бурдугу ыһан киллэрэн баран, кыра баайгын аабыстаххына, онтуойдорун убаһаланан иһин кэллэхтэринэ, кыараҕас буолар. Ол иһин арый ити маннык кэҥэс соҕус буолуохтаах. Ону били бурдукпун ыһан киирэммин, ол түгэҕэр тиийэммин ыстахпына, дьэ били боруһу буруһан киирэннэр Киирбиттэрин кэннэ маны ааммын хабаҥа биэһэбин уонна биир тугу туохтаабытым диэн буоллаҕына ороскуол туох буолуохтаах барыта чик-пик курдук буолуохтаах. Холобур убаһа таххан барыахтаах, хайыахтаах диэн. Ол иһин бу шифрынан барытын бу тула өттүн шифрдаах бүтүн уонна били бу архиердиэлэр манна өттөөн ылбыт. Инньэ гынан манна киирдилэр, ол аата эн уже туппу курдук сананаа биһиэхтээх сылгыгын. Туппу курдук уонна убаһабын уже араарабын диэн. Бу манан үсү биир мас эбиллэхтээбит, ону бу быйыл бу манан үсү биир маһа эбиэм диэн миһэдьэбин. Били күөйэргэ манна кэлэн бараннар манан баран аҕалаллар. Ол иһин манан быйыл өссө биир эбиэм диэн миһэдьэбин. Уонна Ороскуоппун ороскуоппун балаана манна оҥостубут. Дуонаны хынньатыылаах этэ. Холобура. Хорох кэнэн хынньатыллыбатаҕым. Бу буоллаҕына хынньатыылаах. Бу анараа тиэр бу маста бу бурдук хардырдыы хаалба. Уонна бу ороскуобун балаана туох гына оҥордум. Туу тугун курдук. Холо манна киэн, онтон аа-дьуу бурдук баран онно иһинниир. Бу манна аа-дьуу баран бурдук кэлэн иһиннэ иһиннэ Ону манна хастаһа барда. Холобур манна хас да иһимиллэн киирэн уонна бу манна кэллэ даҕаны үлэ биир Уонна гынан ракыччык бу тугун күрээн курдук. Онтон быйыл дөссө дальше эбиэхтээхпит. Дальше онно эмиэ маннык биир маннык иҥиэс гына. Онтугайым буоллаҕына маннык арыллыахтаах. Икки өттө. Маннык арыллар. Били аан иэччээн курдук. Маһынан хайаамы манна уруохтаахпын. Оччо манна кэллэ, манна кэлэн ман дальше барарга. Онно кэлэн баран бу биир өттүн бу мантыйбын арыйбакын, мантыйбын барытын имиччэ хабаҥа иһэбин. Уонна бөттө арыллар. Ону холобура биэ сүүрэн кэлэн баран киирдэ даҕаны хаардаан чэ били хэлээн иһин баран бөттүн арыйабын. Оччо бөттүөр таххан барар. Онтон бөттүүр арыллааһын буоллаҕына убаһа барыахтаах. Бу манан бурда хаачыкка оҥоһуллуохтаах. Эмиэ ити шиперынан курдук. Таххан барбат, хайаабат. Ону холобура били идэһэрэнэр иин. Туох били убаһаларгын онно хаайаҕын. Ол аата бөттөр ыллар уонна бөттөр ыллар. Убаһабын бөттүөр ыытааргын да манан арыйан биэрэбин. Оча манан киирди даҕаны кини бырахаачыка киираалы. Оча бөттөн арыйдын даҕаны биэм бу манан ынтак барар. Оннук туохтаан дии токуйдаамын оҥостоору быйыл ону оҥороммун үлээ киллэриэхтээхпит диэн былааҥҥа. Бу Давыдов учаастагар манна бээтиэр. Онтон билигин манна һылгыннан дьарыгырабын. Дьон һылгытын көрөн биэрэбин. Билигин бу быйылгы кыстыкка сүүрбэтиэт сылга көрөн турабын. Дьиэм аттыгар сүүрбэкки бар, икки биэм атын үөргэ туһунан сылдьар. Бу улахан үөрүм, атыырым бэйэм киэнэ уонна бу тыалара барыта дьон киэнэ. Манна биир быраатым киэнэ баар, бииргэ төрөөбүт быраатым киэнэ. Уонна барыта туора дьоннор кэннин көрөн олорор. Онтон ол далга быйыл биир аппарат ыламмын икки убаһаны ылбытым. Уонна ити хоноҕос ыламмын хаҥа үөр оҥорон эрэбин. Уонна ол биир далга аттарым тураллар, мииннэр аттарым. Уонна бу бэттэх хубай ылгылар. Оноҕоһу кытта тыйтым. Дьон кэннэртэн үксүлэрэ аймахтарым кини. Барыта ону хайдах да кинилэртэн ол бачча хаччыгытын аҕалын диэбэппин ол. Бэйэлэрэ отторун оттоон биэрэллэр, эбиэстэрин биэрэллэр. Отторун киллэрэн биэрэллэр. Бу көрө таарыйа кинини кэнниттэн көрөм. Туора киһиттэн биир киһи киһигэр киинэ бар. Олорун хыггылары төрөөтөҕүнэ 15 тыһыынчаны төлүүллэр. Онтон хыггылары төрөөбөтөҕүнэ убаһата укпалахтана отторун хаччытын хэмми биэрэллэр. Эбиэстэрин хаччытын бүттэ. Оннук условия көрөн олорун пока. Быйыл кыстык отто хаар чараас. Тымныы уһун баадык турда инньэ гынан бу улахан хыгыларбын аһаталаатым. Кыһыны э тымныыга күүскэ аһатан биэрдим. Балааска аһаабыттара дьиҥинэ. Кэлэ аалаллар. Манна бу далга улааппыт хыгылар буоланнар дьиэлэригэр кэлэ тураллар. Онон сүппэттэр, хараҕым да алыйан дьалла. Улаханнык көрдөтө барбаттар. Туруктара үчүгэй. Бу холобур ырыган тиҥэһэ турар. Былырыын төрөөбүтэ. Инньэ гынан бу убаһата эмиэ дьууп буолан күһүн ырыган этэр ол иһин эрдэттэн аҕалбытым. Онтон таһааран ыытан бараммын ити бу тымныыларга эмиэ аһаттым. Туруга нормальный үчүгэй диэххэ. Уонна бу биэлэр бары үс биэ мантан төрөөбүтэ олор туруктара үчүгэйдэр төрөөбүт биэлэр диэтэххэ. Онон дьоннор кээйи баа буолан эрэрин дииллэр даҕаны пока тутуп этэҥҥэ курдук. Бу улахан үөрбүн биирдэ эрэ аһатабын. Сарсыарда өрөттө. Сарсыарда 11 чааска бэйэлэр кэлэллэр. Манна кэлэллэр. Манна кэлбэтэхтэриттэн алааска тиийэн онно аара көрсөбүн, эмиэ үүрэн илдьэммин онно үчүгэй оҕустук ыһан биэрэбин. Алааска аһатар буоллахпына суукка күн көтө-көтө тиийэбин. Бүгүн аһатабын, өйүүнү биирдэ тиийэбин. Ону кэтэспэттэр кэлэ аҕалаллар. Нөҥүө күннэрин күүппэккэ манна кэлэннэр оппукката бу тиэттэрбит оппун бүтэттерээгин. От баар, отун баас тиийэр. Дьоннор отторун биэрэллэр. Анньыгынан бэйэм да отум элбэх онно. Сүөһүбүтүгэр да тиийэр ол. Сүөһүбүт бэйэбит көрбөппүт, киһиэхэ көрдөрөбүт. Ол оннор сылгыларын көрөн биэрэбин ол иһин. Баас на баас курдук. Онтуката манна бу Александр Александрович оскуолаҕа туохтук кочегар биэрэ. Ол талаахтар ылан бөлөрүүстэнэн онон таһан биэрэр хата. Удамыр хоҕус сыанаҕа. Онон үчүгэй. Тоҕотун бүтээригин даҕаны хэлээркэтин аҕалан биэрдим даҕаны киллэрэн биэрэр. Пока условия баар курдук. Онно манна хайыылара иһин сылгыга элбэх бу бэйди. Ол бу батыйбар бу үөрбэр бу биир атыйдаатым. Бу биэлэргэ саастыы хэттэлээх уйал хэттэтин туолуохтаабыт атый. Үс сыллаата атыйбын эһэ тута ааспыта. Ыксааммын оту ити атыыга атыылаһа алтым. Чуть ориентан кииреме. Тааттан кэлбит. Хонтаар булла төрдө. Оттон былырыын холбообутум быйыл онто эн илдьэччи сүттэ. Онно көрдөхпө барыларын уулаабыт курдук. Ана аста эбиллэллэрин этэҥҥэ буоллахтарын. Хаан уулаан мин бу сылгылар бу турар улахан сылгылар бары кэлии сылгылар. Маннааҕы олохтоох сылгы бу Балбаара Васильевналаах кинилэрэ бар. Уонна бүттэ барыта кэлии сылгылар. Ол оройуон, ол кэнтик оннук курдуктар. Атын бөһүөлэктэн атастаһаннарын аҕалбытым убаһалары. Уонна итиннэ эмиэ икки убаһа эмиэ атастаһык уонна олохтоохтор. О зато ат ирдэлэтин. Эми кэлии. Аны куттала суох. Бу ат ирбиттэн хололо батырга да холбоон биэриэхпит. Хокко саҕана урут Сылгылар эт маассатын элбэтэ сатааннар боруода сылгылары кытта дэлби буккуһуннара ааспыттар. Инньэ гынан сылгыларбыт үксүлэрэ туох оҕустар. Боруода хааннаах курдуктар. Ол ол сүүрдүн буолуохтаах сылгы турар. Болуос тулаҕа, тайах улахана сүрдээх. Онтон бу атыы былаана алтатын эрэ туолар анаһа. Кыра ньаппатах ол оннун модьу. Ону тэҥнээн көрдөххө этин ыйаана иһиммиирэ. Бу болуодан сылгын атаҕа уһун буолан улахан буолан көстөр диэн. Уонна ол маас ыйааһыны этин ыйааһын таһырдахха иһэммии курдук. Инньэ гынан ити сылгыларбыт туруга уларыйааланна тулуйбаттар буолар улахан тымныыны. Оны кинини сылдьыахтаах хака сылгылара. Ол ол турар уһун баа түүлээх тый түүтүн быа барыта кыра түүлээх Аҕата эмиэ хахата хахатына оҕус. Ийэтэ буолла ол турар. Эмиэ бэр хайаан хаанна тулуктара үчүгэйдэр уларыйбат. Төлүүрүгэр эмиэ инники тулуктаах буолар. Эдэр сылгылар бу бары. Холобура дьэлби буккуйааспыттар онтуктара алдьатар буолар. Туруктара ыһыктына иһэллэр. Биириннара тыа аты сиргэ сиргэ сылдьар атыыр бар. Ол өргө буоллаҕына боруодалаах сылгылар бааллар дьаһанна. Икки-үс сылгы баар буолар. Хаас буоллун, күһүн буоллун. Һин биир туруктара оннук. Киинэ уойар сыл кэмнэрэ диэн күһүөн күһүөрү хайынара. Уонна бүттэ. Ол кэнниттэн дьэ ырыганнаан хайаан эбэһээт сүөһү курдук далга киллэрэн аһатаан хайыын бадьыыраан элбэх от иһииллэр ол сылгылар. Хаха сылгыта диэн оттон дьоһуннаах. Оо, мин оҕо эрдэхпиттэн сылгы ыстаабыппын дэлби. Манна абаҕалаатым. Дьөгүөр Дьөгүөрэбистэн. Ол бостуктааччы сүөһүгэ хубай ынар ынахха. Онно ол атын минньэммин кинини кытта бастан сүөһү хомуйааччыбын онтон Онно иилистэн, акка иилистэн, аны улахан кылааска үөрэнэ таххыбытым кэннэ сылгыһыттар олорооччулар биһиэхэ. Олор сылгы хомуйа баралларыгар ымсыыраммын ат сүүрдээрибин ол Баһылай үрэҕэр киирэммин мантан тэйиччи буолла үс-түөрт көстөөх. Онно киирсэммин ол кыһын кыбыстымньыга ат сүүрдэн оонньоору оннук ат сүүрдэн сылгы хомуйсан улааттаҕым. Инньэ гынан бу армияттан иһин кэлэн баран, куораттан иһин кэлэн баран, ол иһин биир куоракка үлэлии сылдьаммын даҕаны сылгыны иһин биир ииттэр эбиппин диэммин. Аҕыйах сыл буолла холобур, сэттэ сыл буолла. Бу биэлэрбин куораттан кэлэ сразу убаһа ыламмын иһин уже хаҕылаабытым. Билигин ити икки биэлээх түөрт биэ бэйэм бэйэм именно бэйэм биэм түөрт биэ уонна дьон киэнэ көрөбүн. Холобура сүөһүгэ олох эстибэппин. Хотоҥҥо киирдэхпинэ тыыным хааччар курдук бииргэ маннык олоро тэһэн олорбоппут. Дьиэбэр хороҕор убаһар арыыта булла дьиэбэр хоммоппун даҕаны. Бараалым, ат миинним бардым. Өссө холбук аппын холбоннум даҕаны оройуон киирэбин, оройуон киирэммин онно киирэн адаҕа Гаврил Гаврилы кытта онно киирэммин көмөлөһөбүн, үлэлэһэбин. Холсугуннум. Онно кэлэн сылдьабын. Өссө элбэтиэхпин баҕарабын. Түөрт-биэс үөрдээх дьоннор үстүү холобура Дүллүкүгэ Далырга үстүү түөртүү үөрдээхтэр. Онтуктара барыта уонтан таххалыы иһин сылгылаах буолаллар биэлэрэ. Онтук курдук эмиэ иһин биир хааччынар. Олох холон оҥосторбут. Ол эбэһээт холобур билигин үөрэххин бүтэрдин үөрэнэ бүтэрэн баран кэллэххэ үлэ көрдөөтөххө үлэ суох барыта. Оннук ол иһин хайыаххын иһин биир тугунан эрэ дьарыгырыахха наада. Барыта аҥаардас холтуруоннан эрэ булларар. Олорбоппун. Киһи туох эрэ туохха эрэ ылыннарар буоллаҕына ымсыырар. Бэйэ бэйэтэ сөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах диэн киһи. Оччоҕуна киһи олорор. Онно ол дьарыга суох үс күттас киһи дьон буоллахха киһи аргыһыт да буолан бүтэр. Тиэйбэттэр буолбаҕа. Тиэйэр диэри пока билбэттэр. Кыралара бэрт. Бу холобур үстээх Быйыл үһүн туолуохха. Ону буллаҕына ийэтин эһэ тардааччыта хайы. Бэс ыйыгар. Иннигэ оҕотоҕум манна өлөрө буолуо диэбитим хата. Ынах үүтүн иһэн улааттым. Хаахал буоһа Кытаанах элбэх үүккэ хаахал буктуйа. Хаахал кииннэргэ глюкоза бу. Просто. Күүс эмэр бу. Онтон бу була сентябрьга төрөөбүтэ. Инньэ кэлэн кыра. Бу муонака тааһааччылар инньэ дьаллар тыйда. Ол бу буолаана мана атыы гынан. Ситиһии буолла ол ааттаах. Хаамат кутуу. Хаамат. Биир буоллаа киһи гэнэ ити хаалааҕа буолуо дьо хоноҕо хаҥаайаа это былыргы алайааммыта кыама сүүммиин илиэккэ дьэ быһыыта туох оҕос Киирээччи киирдээччи киирэр да быраҕаттыыра даҕаны хас сирдэттэн быраҕар эбэһээт быраҕан көрөр. Онтон бу бэтэрээҥҥи сылгы буоллаҕына күтүөтүм кини Кирилл Кирилл Васильевич Дьөгүөрэп. Ол эмиэ сылгылаах Оны сылгыларын эмиэ тутан биэрэбит. Күһүн инньэ гынан атын мин бэйэм минньэһэм. Кини биирмэ массыына тордон минньибэт. Боруодалаах инньэ гынан тяжеловес аҥаардаах диэн баар. Тардарын күүһэ элбэх. От үс аҥаарын биирин аҕалар. Тоолу дьэ хаамай сылгыһы саратым. Улаханым. Оройуон ат күрэхтэһиитигэр үһүс буолбута. Эмиэ манна сыарҕалаан хотолаан Биир ат манна биир ат баар, быраатым ата, тахсым быраатым ата, Көтөөхөп. Ол киһигиэнэ республикаҕа чемпионнаабыта. Үрдэрэ аһылла. Бу буоллаҕа былырыын киирэн улууска үһүс буолта. Онно били республикаҕа бастыырбыт бастыыларыгар Беларусь ылбыттар, мини Беларусь. Онно ол тренеринэн илдьэ сылдьыбыттар миигин дьарыктаан. Күн аайы дьарыктан да дьарыктан. Оттон былырыын эмиэ барыахтаатыбыт. Хаҥаласка барыахтаатыбыт. Оруобуна бараары ыттахпына бу ковид ыарыыта туран барбатахпыт. Быйыл хайыылара эбит буолла. Илдьэр буолуохтуттан барар буоллахпыт. Апрель бэтиэр булаат. Аны апрель бэтиэр сылгыларбын ыыталаһарым буолар. Буолар буоллаҕына. Онтон бу кыра сылгыларбын киһини кэпсэтэммин мин манна дьон сылгытайым баар. Холобум манна сэттэ киһи сылгыта бар. Олортон биир эмит киһи кэлэн көрүө аатыы. Хотонум кээмэйэ тоҕус даҕаны 14 иин буолар. Онно дьиҥэ 29 иин сүөһүгэ анаммыт хотон. Түөрт сыллааҕыта туттан киирбиппит. Билигин манна 22 21 төбөм турар. Аҥаара дьон киэнэ. Били икки сүөһүлээх иин дьоннор кыайан хотон туттубат буоллахтар. Ол иһин олорго көмөлөһө таарыйа көрөбүн дьон сүөһүтүн. Үүппүтүн манна хобуокка хайын туталлар. Күҥҥэ отуттуу ыйым буолар. Отуттуу ыйын литрэ. Бэйэм түөрт ыанардаахпын. Уонна ол хачыгаардыыбын. Манна оскуола саакка быыһыгар. Оскуола трактористыы дьыбытым. Ото исписание таххыбытын кэннэ тракторбын бэйбэр ылбытым. Ону дьон отун таабын маннааҕылары. Бэйэм дьону кэлэ. Ото көннөрү кэпсэтииннэн иин буола. Кимиэхэ окко, кимиэхэ хэлээккэҕэ. Ото хир вот үчүгэй. Барыта чугас бааллар буолан тымныыларга наһаа иһин туохтаабакка дьыбыт. Оппут син тиийэр. Оттон бэйэ-бэйэбитин көмөлөсүөн бэссийэбит, хайыыбыт кэпсэтииннэр. Икки тарбах төрөөтөн. Биирэ дьонум киэнэ, биирэ бэйэм киэнэ. Иккиэн кыргыттар дии. Биирэ ахтуон кырааска төрөөбүт, биирэ орохооспоҕо төрөөбүт. Өссө кэлиэхтээх элбэх. Дьоннор кинилэрэ төрүөхтээхтэр. Уонна бэйэм үһүм төрүөхтээх. Билигин төрөөбүт ынахтар почти оҕолорун эрэ аһаталлар. Элбэх үүттэрэ суох буолар. Күөххэ үктэннибит даҕаны. Ыабытынан барабыт. Туруктара амалар. Тука халлаан тымныйан кыайан уулаабаккалар хамсыа курдук буоллулар ини. Хотон наһаа тымныйбата. Ол сүөһүлэр уулууллар эрэ эрэйдээх быһыылаах. Тоҥоннор сиэтэр уулаабаттар. Күөлгэ ыыталаан уулатабыт. Таһабын оҕуһунан тарбыах үс борооскубар не. Ат оҕуһунан таһабын. Хотулба иһин диэ уох отунан уонна туоҕунан тураллар уунна.